Бүгін ола бетер ақсыне 9 күнігер Ньурба оройуонун IT-киинин 2 сүректенейді болла. Бу саас Саха республикатын инновацияға министерствета ыппыт республиканскай күрәгат кыттан Ньурба оройуона цифровой компетенциялар сайдыларыгар туғыламмыт 1 миллионнақ государствоннай өйбілі ылан. Бу күннерге ыйылыбыт суммаға оборудованияны уонна мейвелі қалан, таңан қолбон бәлем гынна. Ол күрдік IT-киин локацияда оларыйын кеңен саҥа IT-куб жетігер килді. ВКС форматынан ытыллыбыт ахагас быһасибээскэ кэпсэтиигэ кыттыыны ыллылар Саха республикатын инновацияҕа миниистирин солбуйааччыта Георгий Андреев, Ньурба оройуонун ага баһылыга Алексей Иннокентьев, Ньурба оройуонун уөрэх управлениетын салайааччыта Алевтина Аргунова. Оройуон баһылыга Алексей Иннокентьев белетебитинен IT-куб уонна IT-центр веб-сайынан цифровой компетенциялар бир сиргөлөлүллере, бир санаанан салайтараллара оруннах, тоҕостох, таһарылаах болуға диэбитигер киһисе билэһэр. Түмүгер Саха республикатын инновацияға министерствете, республиканскай технопаркка, Ньурба оройуонугар цифровой коммуникациялар сайдыларыгар көмө бар болу ден эреннерде. Эхиеханан Берткут Ньурба оройуона.